سلام الله، سلام الله يا بلادي. لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. O hamdi pripadini samo e vozvišime Allaheske Azze ve Dželle, Gospodari sa e sumnalengoro, silno hem semokno, okova kova so na zavisini nikastar, a sarine amen zavisine olestar. Okova kova so stvoringja o meriba hem o dživdipa, te iskušini amen e manušen, koj pošukar amendar ka postapinel, hem koj pošukar bukja ka kerel. Neka ovel o salavat hem o selami upral o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, okova kova so verno dostavingja o risale, hem opomeningja amen bašo dive, keda i phuv pire najsilno potreseja ka tresinel. Dive keda ka dikhe sar svakova jekh dovogende tari dar piro plodi ka frdel. Dive keda svakova jekh dojilka pire bebe ka zanemarinel. Dive keda ka dikhe sar e tikne maksumeskere obala tari dar ka parnon. Dive keda o manuša sar mate ka phiren, ali ola mate nane te oven, nego li kazna e Allaheskiri Azze ve Dželle žestoko ka ovel. Podsetini amen amaro vozvišimo Gospodari tebareke ve teala vakerindoj: O tumen kola so verujnena, daran taro Allahi Azze ve Dželle čačutnikane daraja hem ma meren nisar javer čhane osven sar muslimanja. Hem vakeri: O tumen kola so verujnena, daran taro Allahi Azze ve Dželle hem vakeren o čačipa. O Allahi ka podobrini o delija tumare, hem ka oprostini o gjunahija tumare, a koj ka pokorini pes e Allaheske hem oleskere pejgambereske, pa ov čačipnaske uspingja. Hem čačipnaske najistinito hem najšukar govor tano govor e Allaheskoro Azze ve Dželle, a najšukar uputa tani uputa e pejgambereskiri sallallahu alejhi ve sellem. Hem čačipnaske najbilačhe bukja tane o neve čhivde bukja ko islami. Svakova jekh nevi čhivdi buti ko islami tano bid'at, novotarija, svakova novotarija lengari ki zabluda, a svako zabluda ki jag e džehenemeskiri. Sajdime phralalen, ko akava nasihati ka družina amen jekhe grupaja taro manuša. Ko akava kratko nasihati ka družina amen jekhe grupaja taro manuša, manuša kola so sine mangle e Allaheske, manuša kola so sine mangle e pejgambereske, manuša kola so sine pendžarutne hem mangle bašo stanovnike e havajakere, mangle e melekongi. Svakova jekh olendar sine vredno kozom celo jekh generacija avdive. Svakova jekh olendar sine vredno hem vredini kozom celo jekh generacija avdive, a nesave duri taro celo avdisutno umeti. Ka keram lafi taro manuša kola so sine najčisto kalbea, manuša kola so najšukar hajlile o islami, manuša kola so sine najzorali imanea. Ka keram lafi tari jekh grupa taro manuša, manuša kola so ačhile zapametime ki istorija islameskiri. Ačhile sar zapametime ki istorija islameskiri sar jekh zlatno generacija, koja so i tani nedostižno ko piri ibadetija. Tu hem me avdive šaj te delina zlato em srebro sar o brdo Uhud, sadaka, ali na ka šaj te dostignina i deredža olengiri, kozom so ola denge jekh muštik sadaka ko anav e Allaheske azze ve dželle. Oj tani zlatno generacija so kas i god te odabirine, nane te zalutine. Odoja tani generacija taro selefu salih, hem okola halef, kola so sledinge olen kerindoj šukar bukja. Akala manuša, sajdime phralalen, dživdinge e Allahea azze ve dželle hem e Allaheske. Dživdinge e Allahea hem e Allaheske. Svakova jekh lengoro čekori sine pratimo takvalukoja. Manuša kola so sine svesna kaj o Allahi azze ve dželle nabljudini olen postojano. O Allahi olengere postapke ko javnost sine isto asavke save so sine ki tajnost. Niked o Allahi nešto na naredinge, a ola prvo odova ma te keren. Hem niked nešto na zabraninge, a ma te oven prvo taro odova so, taro odova munkeri našle. Ola vallahi dživdinge ki akaja dunja sar miskinija, sar fukara, soske, soske lengere kalbija rovena sine ahireteske. Soske lengere jakha, lengere kalbija rovena sine dženneteske. Lengiri duša težnini sine te ovel ko najšuže stepenija e dženneteskere ko društvo e pejgamberea. A lengiri edinstveno hem najbari mangin sine te dikhen ko muj pire plemenito hem vozvišime Gospodareske tebareke ve teala. Vallahi sine manuša kaskere kalbija sine phanle Allahea azze ve dželle. Svakova lengoro dišiba, svakova lengoro izdišiba sine pokornost e Allaheske subhanahu ve teala. Dži ked amen avdive trudinaja amen nesar te arakha amare pandž vaktija namazi, ola nestrpljivo adžikerena sine te avel i rat, te avel o kijamu lejl, pa celo rat te osaminen pes pire Gospodarea tebareke ve teala. Ola sine manuša sar me hem tu, taro rat, taro mas. Hem ola mangena sine kovli postela hem dušeko, ali džanena sine so dženneti tano but, but povredno, hem but, but pošužo. Ako amen avdive našti kontrolirinaja amaro pogled taro harami, ola kerena sine el muhasebe. Preispitinena sine korkori pes, kerena sine terbija piro nefsi, piri duša, kazninena sine korkori pes, ako kerge disavo tikno grevo ili pele ko disavo gafleti. Soske? Soske džanena sine so i duša e manušeskiri tani sklono ko bilačhipa. Pa ako na stegingjan ola, džan kaj propadingjan. Valahi, ola sine manuša kola so sine gorda e Allahea azze ve dželle. Džanena sine, ako Allahi azze ve dželle tano tuja, nane soske tu te dara, hem nane soske te tugujne. Ibni Kethir rahimehullah prenesini kaj o Taus ibni Kajsan, poznato učenjako hem pobožnako, prenesini kaj vakergja: Gelum ki Kjaba te klanjinav duj rekjatija. Otkako klanjingjum duj rekjatija, alo Hadžadž ibn Jusuf es-Sekafi. Akava Hadžadž ibn Jusuf es-Sekafi sine vladari, halifa e muslimanenge. Sine manuš kova so sine baro zulumkjari hem nasilniko. Manuš kova so mudargja bute tabiinen. Manuš kova so sine strah hem trepet manušenge kola so na hajlile o islami. Manuš voglavno kova so sine tirani hem nasilniko. Vakeri, alo pire zanijetingja te klanjini duj rekjatija palo Mekamul Ibrahim, pa vakeri, keda završingja o duj rekjatija, ko dova momenti nakhla jekh manuš, pa leskere šeja pletkisale le ki kaciga taro Hadžadž ibn Jusuf hem peljargje ola tele. Tegani holjangja akava Hadžadž, uštilo ko pre, astargja e manuše taro kolin hem phengja oleske: Koj sian tu? Akava manuš, kaskoro kalbi sine pherdo imanea hem takvalukoja, smireno vakergja oleske: Me sijum taro Jemen. Vakeri: Tu sijan taro Jemen, adari tano miro phral o Muhammed ibn Jusuf es-Sekafi, a o phral oleskoro pak sine gradonačalniko ko Jemen, postavimo tar leskiri strana. Pa phengja: Sar i mo phral? Pa akava Jemenco vakergja: Posledno puti keda dikhlum tire phrale, sine, mašallah, bare vogea. Tegani akava Hadžadž nervirisarlo hem phengja: Na pučava tut baši leskoro sastipa, nego li pučava tut sar vladini, dali o manuša tane razi hem zadovolno lestar. Pa akava manuš taro Jemen vakergja: Kozom me so džanava, ov tano baro zulumkjari hem nasilniko. Ov tano vlastodržco hem tirani, manuš kova so nane le nisavo respekt ko manuša, manuš kova so samo anela šerri e muslimanenge. Tegani o Hadžadž nerviringja pe, astargja le taro kolin hem phengja: Ej manuša, pazin so kerea lafi, zar tu na džanea kaj me sijum o Hadžadž? Šungjan li tu bašo Hadžadž, a ov tano miro phral? Zarem tu na daraja mandar? Akava manuš phengja leske: O Hadžadž, zar tu mislinea kaj tiro phral više ponosini pes tuvaja nego li me Allaheja? Ne, kaj tiro phral više gordini pes so o phral olesko tano halifa, nego li me mire Allaheja, soj tano Rabbul Alemin, gospodari sa e sumnalengi. Dikhen, subhanallah. Dikhen, subhanallah, kalbi kova soj tano pherdo imanea. Dikhen manuš kova soj tano ponosno pire gospodarea. Keda o manuš, vallahi, ka hajlol kozom tano o baripa hem i veličina e Allaheskiri Azze ve Dželle, ov ka dživdini potpuno smirimo ko akava dunjaluko. Amen avdive uvek siem ko nesavo stres, uvek siem ki nesavi dar, uvek siem ki nesavi panika, paničinaja. Soske? Soske na džanaja so ka anel amenge o tajsarutno dive. Na džanaja so ka anel amenge o tajsarutno dive, a soske odova agjaar te ovel, sajdime phralalen. Sar o Allah Azze ve Dželle na vakergja li ko Kur'ani: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Amaro hakko, amari obaveza i tani, ili me obvrzingjum man te pomožinav e mu'minen. Me obvrzingjum man te arakhav mire šukare robon, pa ako isi tut o obećajne Allaheskoro Azze ve Dželle, soske tu te dara. Vallahi, zarem šaj nekas te opomenina ki bogobojaznost, zar šaj nekaske te vakera te daral taro Allahi Azze ve Dželle, a te na spomnina akale generacija, taro sahabija, tabiina, etbau tabiin, akala halef kola so sledingje len kerindoj šukar bukja. Vallahi, vallahi, amen avdive citirinaja hadisija. Amen avdive citirinaja hadisija šerheja baši tekvaluko hem bogobojaznost. Hivzinaja ajetija tefsireja bašo imani hem bogobojaznost. Ali ajde te ova iskreno e Allahea Azze ve Dželle. إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. Vakeri o pejgamberi alejhi selam, čači iskrenost lengari ko dobročinstvo, o dobročinstvo lengari kote, ko dženneti. Pa ajde te ova iskreno e Allahea Azze ve Dželle. Ajde te priznajna, dali nekoj amendar osetingja ko piro vilo i dar taro Allahi Azze ve Dželle? Dali nekoj amendar osetingja i slast imaneskiri? Dali nekoj amendar keda pelo ki sedžda, posakungja više te na vazdel piro šero, soske osetingja o pašipa e Allaheskoro subhanahu ve teala? Vallahi, sar šaj manuš te ovel takvalija, imanlija, a lokheste te perel anglo piro nefsi, a lokheste te perel anglo harami. Imam Zehebi ki biografija taro Ibni Ebi Zib, kova so sine poznato muhaddis hem učenjako, hem baro pobožnako, vakeri: Imam Mehdi, kova so sine abasisko halifa, khugja andre ki džamija e poslanikoskiri alejhi selam jekh dive. Pa sa o manuša so sine andre ki džamija, keda dikhle e halifa, taro respekt, taro počit, nesave tari dar, uštindile oleske ko pre. Sarine uštindile, osven akava Ibni Ebi Zib, rahimehullah. Primetingja adava o halifa, pa aluzi oleste hem phengja: Ej manuša, soske keda sarine uštindile mange ko pre, tu na uštindilan? So ka vakeri akava manuš? Ka vakeri: O halifa e muslimanengoro, vallahi, me manglum te uštav tuke ko pre keda sarine uštindile. Ali dengjum man godi ko jekh kuransko ajeti. Pa phenela akava halifa: Savo ajeti? Vakeri ajeti kote o Allah azze ve dželle vakeri: Ko dive keda o manuša ka ušten ko pre bašo po Gospodari, ko pre bašo Gospodari sa e sumnalengoro. To jest ko sudno dive, keda o manuša ka ušten ko pre Allaheske azze ve dželle. Keda dengjum man godi ko akava ajeti, me odložingjum adava uštiba miro ko pre bašo dova dive, bašo dova dive keda ka uštav ko pre Allaheske subhanahu ve teala. Dikhen, sajdime phralalen, Ibni Mesud radijallahu anhu. Ibni Mesud radijallahu anhu, ov sine paše sahabi e pejgambereskoro alejhi selam. Manuš kova so učingja tari škola e pejgambereskiri sallallahu alejhi ve sellem. Škola koja so živinela sine o kalbija e manušengere. Soske vakeraja agjaar? Soske o manuša, pred te avel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, vallahi sine mule kalbenca. Pa keda alo o pejgamberi alejhi selam, keda nudingja olenge o šužipa em o baripa islameskoro, oživingja Allaheskiri izinea o kalbija olengere. Vakeri o Allahi tebareke ve teala: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. Zar ov na sine li mulo, pa amen oživingjam ole? To jest, zar ov na sine li ko džahilijetluko, pa amen upatingjam ole? Hem dingjam ole jekh nuri koleja phirela maškar o manuša. Vallahi, e manuše ako nane le dini, e manuše ako nane le imani, ov tano mulo ko Allahi subhanahu ve teala. Nane le nisavi vrednost ko Allahi azze ve dželle. Ov na vredini nitu pandž pare. Džaba leskoro skupo vorda, džaba leskoro baro kher, džaba leskoro pare, leskoro konto taro miliojne hem miliojna. Vallahi, ov tano miskin, vallahi, ov tano miskin. Vakeri jekh šejh: Našti o manuš ka khuvol ko dženneti, ako pred adava na khuvgja ko dunjalučko dženneti. Pa phengje o manuša: Šejhana, zar isi dunjalučko dženneti? Phengja: Naam, isi dunjalučko dženneti. Kova i tano odova dunjalučko dženneti, so ako prvo na khuvgje ki oleste, na ka šaj te khuven ko dženneti ko Allahi subhanahu ve teala? Phengja: O dunjalučko dženneti tano te spoznajne Allahe azze ve dželle, te zamange Allahe azze ve dželle, te ave paše Allaheske azze ve dželle, te dživdine Allahea hem samo e Allaheske tebareke ve teala. E akava manuš, Ibni Mesud radijallahu anhu, sine jekh tar akala manuša. Leskiri fizionomija, phenena, ov sine but slabo manuš, but šuko manuš, but harno manuš. Keda ka avel sine te tergjol ko pre, uzal jekh manuš kova so čučkini bešela, ka aven sine ki isto visina odole manušea. Jekhvar uklindilo o Ibni Mesud ko jekh kaš taro palme, te lel jekh hurma, pa phenela phudingja jekh bavlal, hem vazdingja leskiri galebija, pa o sahabija koleno i čang Ibni Mesudeskiri. Hem počmingje te asan. Pa o pejgamberi alejhi selam vakergja e sahabenge: Soske asana? Soske tumen asana? Asana baši leskiri šuki čang. Vallahi, adaja šuki čang kolake tumen asana, ko mizani ko sudno dive ka ol pophari nego o brdo Uhud. La ilahe illallah. Adaja šuki čang kolake tumen asana ka ol pophari nego o brdo Uhud. Soske? Sebepi veličina taro imani Ibni Mesudeskoro radijallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ki jekh prilika phengja Ibni Mesudeske radijallahu anhu: Ja Ibni Mesud, ja Ibni Mesud, čitin mange o Kur'ani. Ka phenel Ibni Mesud: Ja Resulullah, me te čitinav tuke o Kur'ani, me te čitinav tuke o Kur'ani, a tuke objavini pes o Kur'ani, ja Resulullah. Ka vakeri o pejgamberi alejhi selam: Čitin, čitin, o Ibni Mesud, me mangava te šunav keda neko javer čitini o Kur'ani. Pa phenel o Ibni Mesud: Počmingjum te čitinav o Kur'ani. Čitingjum, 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 keda restum dži ko kur'ansko ajeti: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. A so ka ovel adava dive, keda amen baši svakova jekh ummeti, baši svakova jekh narodo ka ana po jekhe svedoko, a tut, o Muhammed, ka ana tut sar svedoko protiv sa odola manuša. Pejgamberi alejhi selam keda šungja akava, phengja: Hasbuk. Dovolno i. Dovolno i, o Ibni Mesud. Phenel o Ibni Mesud: Koga šungjum adava, irangjum man So te dikhav pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem počmingja te rovol. Dosta, ja Ibni Mesud, tiro čitiba o Kur'ani astargja than ko miro kolin, astargja than ko miro kalbi. Pejgamberi alejhi selam rungja keda čitingja, keda šungja o Kur'ani. Kozom berš amen avdive šunaja o Kur'ani, niked jekh asvi na mukljam e Allaheske subhanahu ve teala. La ilahe illallah. Pejgamberi alejhi selam rungja, agjaar ponašingja pes iako sine pejgamberi. Ki jekh prilika, pejgamberi alejhi selam rakjati iklilo, te dikhel e umete, pa phenela phirgja ko tesna sokakija, pa phenela dikhlja jekh kher, koleste sine tharo, svetlo sine. I phenela alo poslaniko alejhi selam, i phenela šungja jekh phuri klanjini namazi. Klanjini namazi i phuri hem čitini: Hel etake hadithul gašije, hel etake hadithul gašije. Alo li tuke o haberi baši phari nevolja? Alo li tuke o haberi baši phari nevolja? Pejgamberi alejhi selam keda šungja adava, irasalilo, naslonisalilo ko zido tar o kher akale phujrakoro. Phuri ko lakoro bedeni, phuri ko lakoro telo, ali o lakoro imani terna kergja ola, soske dživdini sine Allahea subhanahu ve teala. Počmingja o pejgamberi alejhi selam te rovol hem phengja: Oja, oja, alo mange o haberi, alo mange o haberi baši phari nevolja. Kaj siem amen avdive? Kaj siem amen avdive, kozom amen avdive daraja hem ladžaja taro Allahi subhanahu ve teala? Kaj tane avdive amari ladž? Osman radijallahu teala anhu vakeri: Vallahi, niked tari ladž e Allaheskiri azze ve dželle na dikhlum ko miro polovo organi. Niked tari ladž e Allaheskiri subhanahu ve teala na dikhlum ko miro polovo organi. Hem niked tari ladž e Allaheskiri azze ve dželle na nangilum tergjovindoj ko pre. La ilahe illallah. In lem testehji fesne' ma ši't. Ako tu na ladžaja, ker so mange. El hajau šu'be taro imani. Kaj tane amari ladž? Keda keraja but haramija, zar na džanaja kaj Allah azze ve dželle tano odova kova so upraldan dikhela amen? Zar na ladžaja kaj o melekija pišinena? Hem adava ka arakha le ko amaro kitabi, ko dive keda ka vakeri amenge o Allah azze ve dželle: O tu miro robi, čitin tiro kitabi. O tu miro robi, čitin tiro kitabi. Ahmed ibn Hanbel rahimehullah prenesini ki jekh prilika, Ebu Bekr radijallahu teala anhu khuvgja e sahabencar ki jekh bavča taro jekh ensarija. Akale ensarija sine le bari bavča hem but kašta, but palme. Pa phenela khuvge sa akala sahabija. Sa o sahabija sine radosna, bahtale, asandemoja. Ebu Bekr radijallahu anh jekhvarestar počmingja te tuguini. Jekhvarestar počmingja te menini piro muj, počmingja te žutonol. Osetisalilo tuga ko muj hem ko kalbi, ko kolin Ebu Bekreske radijallahu anh. Pa phengja o sahabija: Ja Ebu Bekr, ja Ebu Bekr, soj buti, soj buti dži ked amen sarine asaja, tu sian tužno, ja Ebu Bekr, soj buti, so jekhvarestar rastažingja tut, so jekhvarestar kergja tut te ove tužno, ja Ebu Bekr. Pa Ebu Bekr radijallahu anh vakergja: Vazden tumaro šero. Dikhena li adaja čirikli ko kaš? Phenela: Vallahi, blagoli olake. Blagoli olake letini taro kaš ko kaš. Pela peske izvorsko pani, keda ka merel, nane la hisabi. A so ka ovel mancar ko dive keda ka tergjovav anglal mo Gospodari. Pa počmingja te rovol o Ebu Bekri radijallahu anh, hem rovljargja sa e sahaben, rovljargja sa pire amalen. Akava sine vallahi adava sahabi, Ebu Bekri radijallahu anh, so keda pejgamberi alejhi selam spomningja o dženneti, ov vakergja: Ja Resulullah, ka ovel li nekoj tar tiro umeti, kova so ka ovel povikujmo taro sa udare dženneteskere? Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Oja, ja Ebu Bekr, amen nadinama kaj tu ka ove jekh taro odola. Asavke sine o sahabija e pejgambereskere sallallahu alejhi ve sellem. Ki jekh prilika, vallahi, čitinge ko prisustvo e Ibni Abaseske radijallahu anh jekh kuransko ajeti. Dali okova koj e rakjake ko saatija, o vakti ko namazi nakhavi, perindoj pire čekateja ki phuv, hem tergjovindoj. Akava kuransko ajeti, počmingja te rovol hem phengja: Vallahi, Me džanava o sebebi nuzul, soske objavisalo akava kuransko ajeti. Akava kuransko ajeti objavisalo bašo Osman radijallahu anhu. Soske Osmani radijallahu anhu, keda ka klanini sine i jacija ko džemati, ka irani pe sine ko piro kher, hem isto odole abdezea, ka klanini sine celo rat, dži kaj na šunela o ezani bašo sabah. Ka klanini sine celo rat kijamu lejl, čas ka klanini, čas ka čitini o Kur'ani, čas ka kerel dua, čas ka spomnini hem ka veličini Allahe azze ve dželle. Hem agjaar svakoja rat celo piro životo. Kaj siem amen avdive? Kaj siem amen prema akaja generacija? Amen avdive siem ko jekh gafleti, vallahi, ki jekh nemarnost. Vallahi, amen uništingja amen i trka pali akaja dunjaja, prastaja pali olate, iako džanaja so oj tani hovavni. Hem ki olate tano sa prokleto, sem o spomnibe Allaheskoro subhanahu ve teala. Ali radijallahu teala anhu, ki jekh prilika uklistilo ki hutba, astargja piri brada, dikhlja e manušen hem phengja: Ej dunja, dunja, ej dunja, dunja, dža hovav nekas javere, man našti više te hovave. Trin puti odrekunava man tutar, ej dunja, hem više na predomislinava man. Vallahi, tiro gudlipe tano batil, o drumo ki tute tano dugačko, a o životo ki tute tano kratko. Imam Zehebi, ki istorija taro Abdullah ibn Vehb el-Misri, kova so sine avtori bašo lil Ehvalu jevmul kijame, o strahote taro jevmul kijame, manuš pišingja akava lil o strahote taro jevmul kijame, hem nikoj pred leste na opišingja agjaar ko asavko slikovito način o strahote taro sudno dive. Pa šundilo odova, ale o manuša hem phenge: O šejh, čitin amenge adava lil kova so avrijal sa o manuša kerena lafi olestar. Čitin amenge o strahote taro sudno dive. Pa ov vakergja: Me na sum ko hali, hem me našti te čitinav akava kitabi kova so zapišingjum. Alen hem tumen čitinen. Alen hem tumen čitinen. Ola phenge: Na, amen na čitinaja. Ake neka čitini amenge tiro čhavo. Pa ov phengja: O evlat, le hem čitin. Pa keda lela o čhavo leskoro te čitini, phenela, samo so počmingja te čitini nekozom stranice, akava manuš Abdullah ibn Vehb el-Misri pelo ko nesvest. Trin dive sine ki koma, štarto dive preselingja hem irangja pes ko Allahi subhanahu ve teala. Kaj amari dar avdive? Kaj tani amari dar avdive? Kaj tani i dar tari agonija e meribnaskiri? Kaj tani avdive i dar tari tmina e kabureskiri? Kaj tani amende avdive i dar tari lizgavost tari Sirat kjuprija? Kaj tani amende avdive i dar tari težina bašo tergjoba anglo Allahi subhanahu ve teala? Jekh terno tari Basra pelo ki smrtno postela, pa leskoro dad, leskiri daj, leskiri romni, leskere čhave počminge te ofkinen hem te kukinen: Oh, teško amenge, oh, teško amenge. Pa akava manuš phengja: O mo dad, soj buti, soske rovea? Phengja: O evlat, sar te na rovav, ka muke man korkori. Pučla pire daja: O mi daja, soske tu rovea? Phengja: O evlat, sar te na rovav, tu sian o plodi mire kalbeskoro, sar ka dživdini i daj bizo tute? Pučla: O mi romni, soske tu rovea? Phenela: Sar te na rovav, tu ka mere, ka ačhovav bizo rom, bizo domakini. Pučla pire maksumen: Soske tumen rovena? Ola vakerge: O mo dad, sar te na rova, sar te na rova, tu ka mere, a amen ka ačhova jetimija. Tegani akava manuš, akava terno mladići tari Basra počmingja te rovol. Pa ola čudno pučle ole: A soske tu akana počmingjan te rove? Pa ov vakeri: Me rovava soske nikoj tumendar dikhava deka na rovola, dikhava deka na rovola mire ahireteske. Sarine tumen rovena baši tumari dunja, a nikoj tumendar na rovola mire ahireteske. Soske nikoj tumendar na rovola so akana miri postela o grobo ka ovel? Soske nikoj tumendar akana na rovola so miro dušeko i phuv ka ovel? Soske nikoj tumendar na rovola so adžikeri man dugačko drumo, a tikni opskrba mancar? Soske nikoj tumendar na rovola so ka ikljovav anglo Allahi azze ve dželle, a me na spremingjum man baši odova hem preselingja? Abdullah ibn Omer radijallahu teala anhu, o čhavo e Omereskoro radijallahu anh, keda ka čitini sine o ajeti: Hem maškar olende hem okova so ola mangena, ka ovel postavimi jekh prepreka. Hem maškar olende hem okova so ola mangena, ka ovel postavimi jekh prepreka. Ka rovol sine keda ka šunol sine akava kuransko ajeti hem ka vakeri: O Allah, ma čhiv maškar mande hem odova so mangava prepreka. Pa pučle ole: A so mangea? Ov vakergja: Mangava keda ka khuvav ko miro grobo andre, namazi te klanjinav, hem zikri te kerav, ali darava so odova na ka šaj te kerav. Allahu ekber. Dali nekoj nešto asavko posakungja amendar? Dali nekoj nešto asavko voopšto šungja? Asavke sine o sahabija e pejgambereskere alejhi selam. Ata ibn Ebi Rebah, kova so sine učeniko Ibn Abaseske, vakeri: O jakha e Ibn Abaseskere radijallahu anhu uvek sine asvale. Sine ole duj kale pruge, duj kale pruge ko jakha taro but rojba tari dar e Allaheskiri subhanahu ve teala. Keda mulo Ibn Abbas, keda thovge leskiri dženaza, keda thovge ole, lile oleske gusuli, pakerge ole ko kefinija, keda pružinge ole, hem keda mangle te klanjinen leskiri dženaza, ko odova momenti hulingja upralo kefini Ibn Abbaseske radijallahu anhu jekh gulubi. Pa ko odova momenti šundilo o ajeti: A tu, o dušo smirimie, a tu, o dušo smirimie, iran tut ko tiro Gospodari zadovolno, a hem ov tano zadovolno tuja, pa khuv maškar mire robija, khuv ko miro dženneti. Imam Ahmed prenesini ko piro Musnedi, kaj o hurije ko dženneti ka gilaven, hem ka vakeren: Amen siem nežna, a gruba na sijam. Amen siem večno gudlipa okoleske kaske stvorime sijam, hem kova amenge tano stvorimo. Koj ka uživini ko akava društvo e hurijengoro? Koj ka uživini ko akava društvo e hurijengoro hem ka šunel akala gila, akaja poezija e hurijengiri? Okova, vallahi, kaskere kana na šunge muzika ko akava dunjaluko, kaskere jakha na dikhle ko odova soj tano harami. Okova kova so piro kalbi phergja ole takvalukoja hem bogobojaznost, hem okova kova so sine istrajno ki pokornost e Allaheske subhanahu ve teala. O Allah, popravin amaro hali ko pošukar. O Allah, de amen kalbi kova so tutar ka daral. O Allah, de amen jakha kola so samo tuke ka roven. O Allah, de amen čhib koja so vlažno uvek taro spomniba tiro ka ovel. O Allah, o Allah, de amen telo kova so sabri ko musibetija ka kerel. O Allah, bistergjem tut, tu ma bistre amen, ja Rabbel alemin. O Allah, ma brkin amen tar tiro rahmeti, se tu sijan Gafurur Rahim. Ja Rabbi, ker te dodžara o masek Ramadan. Ja Rabbi, phrav o džamije amare, se amen našti bize olende. Ker amen ko safi, ko taravije te ova, hem o Bajrami te dodžara. Ja Rab, amare nasvalenge ilači de, e miskinen arakh olen, ja Rabbel alemin. Ker amen imanea te dživdina. Ker amen imanea te dživdina hem imanea, ja Rabbi, te mera. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.